Mis asja sa hüppad sinna ajal? Kuule, füüsika ütleb ju, et kõrgemal läheb vesi kiiremini keema. Noh, elektrihinnad on ka siin nii kalliks läinud. Mõtlesin, et hoian raha kokku ja lähen riiuli otsa mune keetma. Tõsi ta on, üleval läheb tõesti kiiremini keema, kuna rõhk on väiksem. Aga kas sa saad aru ka, kui kõrgele sa oma muna ja pottidega peaksid ronima? Ja kas mõni pikendusjuhe üldse ulatub nii kõrgele? Äkki on mõni lihtsam variant? Kas sa üldse tead, mis seal riiuli otsas toimus? Vesi aurustus ju, ta kõik teavad seda. Aga mida see füüsikaliselt tähendab? Uurime seda lähemalt. Vaatame kõigepealt sinna vee sisse. Vedelasolekus on aineosakesed tihedalt üksteise kõrval, kuid nagu sa näed, saavad siiski natuke liikuda. Seega on aineosakeste kineetiline energia ligikaudu sama suur kui osakeste vahel mõjuv potentsiaalne energia. Gaasides on aineosakesed üksteisest väga kaugel ning liiguvad vabalt. Seega, aineosakeste kineetiline energia on palju suurem osakeste vahel mõjuvast potentsiaalsest energiast. Kui meil vedelaine muutub gaasiliseks, siis on meil tegemist sellise protsessiga, mida nimetatakse aurustumiseks. Aurustumiseks on vajalik, et osade aineosakeste kineetiline energia oleks suurem aineosakeste vahelisest potentsiaalsest energiast ning siis saavad nad vedelikust välja liikuda. Ehk ainestruktuuri lõhkumiseks on meil vaja energiat. Just nii. Kuid see, et meil energiat kulub, tähendab omakorda, et aurustumisel vedelik tegelikult jahtub. Say what? See on päris loogiline ka, kui aurustumise käigus põgenevad vedeliku pinnalt need molekulid, millel on rohkem energiat, siis loomulikult jäävad alles ju need, mille kineetiline energia on väiksem ning seega on ka temperatuur madalam. Nagu Laura juba rääkis, siis vedelik tõesti aurustumisel jahtub. Selleks, et aurustumine saaks toimuda, ehk aineosakeste vahelised sidemed katkeda, tuleb ainele pidevalt energiat juurde anda. Seda energiat, mida on vaja juurde anda, et aurustuks 1 kg ainet, nimetame me aurustumissoojuseks. Kui aurustumine toimub mis tahes temperatuuridel, siis keemine ühel kindlal temperatuuril, mida, üllatus, nimetatakse keemistemperatuuriks. Näiteks vee keemistemperatuur on 100 graadit seltsust. Kuna aurustumissoojus sõltub temperatuurist, siis esitatakse tabelites aine keemissoojus ehk aurustumissoojus keemistemperatuuril. Vaatame seda graafikul. Nii, meil on siin potis 1 kg toatemperatuuril vett. Palju meil siin kraadi on? 20 graadit seltsust. Nüüd ajame selle vee keema ning viime keemistemperatuurini, mis teatavasti on vee puhul normaalrõhul 100 graadit seltsust. Seega me saame arvutada soojushulga. Arvutame järgmise valemi järgi Q võrdub C korda M, sulgudes T2 miinus T1. Yes, vesi on valmis keemiseks, ehk minu arvutuste järgi peame veele andma lisaenergiat 336 kilojouli, et ta päriselt keema läheks. Et muutuks aine olek, siis peame veele andma veel lisaenergiat. Aurustumiseks vajamineva soojusulga saame leida valemiga Q võrdub L korda M, kus L on keemissoojus ja M on soojendatava aine mass. Nii, arvutame. Vaatame tabelist, mis see V keemissoojus oli. Nii, 2,3 korda 10 astmel 6 jouli kilogrammi kohta, see tähendab siis, et meil kulub veel 2300 kilojouli energiat. Ja kui viimaks liidame need kaks soojusulga kokku, siis saame, et 1 kilogrammi 20 graadi seltsuse vee aurustumiseks kulub meil 2636 kilojouli ehk 2,6 megajouli energiat. Oleme nüüd vee keema ajanud, aga kas sa ikka tead, mis vahe on keemisel ja aurustumisel? Keemisel aurustub vedelik mitte üksnes pinnalt, vaid kogu vedeliku ruumala ulatuses. Kui sul on näiteks kiir, keet ja vett täis, siis keemisel tekivad gaasimullid ka täiesti põhjas. Kui sa mind ei usu, võta kiir, keet ja vaata ise. Kas sa veel mäletad, kuidas mul munade keetmisel potist auru tõusis nii, et mühises? Täpselt nii, nagu siin selles katses. Vaata nüüd. Aga kas see, mis siit väljub, on ikkagi enam gaasiline veeaur? Kaia, mis sina arvad? See ei ole enam tõesti gaasiline veeaur. Potist ei välju veeaur, nagu me oleme kõnekeeles harjunud ütlema. Potist väljuv veeaur on tegelikult nähtamatu. Veeaur puutub kokku jahedama õhuga ja moodustab jahtumisel väikeste veepiskade kogumi.
ehk me näeme hoopis väikeseid veepiiskasid. See on protsess, mida me nimetame kondenseerumiseks. Gaasiline aine muutub vedelaks. Kondenseerumisel tekivad ikka nii imelised asjad, udu, pilved. Tahaks neid kohe ise klassiruumis näha, aga oot, see on täiesti võimalik. Kas usute, et suudan siia samasse, sellesse pudelisse tekitada pilve? Näitan teile kohe. Ja ongi pilv. Siin aitab kondenseerumisele kaasa rõhk. Pudelid surudes kasvab seal sees olev rõhk ja sellega ka osakest energia, mis tõttu lähevad nad aurufaasi. Lahtilastes rõhk väheneb, sellega ka energia ning temperatuur ja osa aurufaasis olevat vett kondenseerub ilusaks pilveks. Siin kohal on siis näha, kuidas rõhust ka tegelikult soojusnähtuste puhul kasu on. Mis aga elektri kokkuhoidu munade keetmisel puutub, siis siin kohal oskan ma vaid soovitada koolis hoolega füüsikat õppida. Miks mitte ka ülikoolis füüsikaga seotud eriala välja valida. Ja võib-olla saab just sinust tuleviku energiadisainer, tänu kellele me ei pea enam pottidega lae alla akrobaatika katseid tegema. Jäta meelde! Aurustumine on aine üleminek vedelast olekust gaasilisse. Aurustumine toimub vedelikes kõikide temperatuuride juures. Aurustumise kiirus sõltub temperatuurist. Aurustumisel lendavad vedeliku pinnalt välja need molekulid, millel on suurem kineetiline energia. Aurustumine nõuab soojust. Aurustumise käigus vedelik jahtub. Aurustumiseks kuluvat soojusulka saab leida valemiga Q võrdub L korda M. Keemiseks nimetatakse vedeliku aurustumist kogu selle ulatuses, mitte ainult pinnalt. Keemistemperatuur sõltub rõhust vedeliku kohal. Kondenseerumine on protsess, kus gaasiline aine muutub vedelaks. Aitäh, et kuulasid ja vaatasid. Ja aitäh, Kaia, et mulle selle teema nii hästi selgeks tegid. Aga see video on vaid osa suuremast loost. Me teeme neid füüsika videoid koostöös loodusainete õpetamise ökosüsteemi pakkuva iduettevõttega Praktikal. Ja see tähendab, et meie videod põhinevad Praktikali õpilugudel ning käivad hästi kokku teiste digiõppematerjalide ja põnevate katsetega, kus saad õpitud oma käega järgi proovida. Kui sa ei ole veel Praktikaliga tuttav, uuri kindlasti kodulehte praktikal.ee.